E faamalo atu lo tatou atunuu i le folauga lenei foi vaiaso ina ua tatou tini taunuu mai i lona aso Faraile lenei. Ala mai o le faaopoopoga o tala mai Samoa. Ua tali manino mai le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, le mafuaaga ua taofia le tumau ai le tufatufaina atu o le $150 e pei ona ua uma ona pasia ma faataoto mo itumalo uma i le atunuu. Na tali le Afioga i le Palemia ina ua fesiligia foi e le au tusitala pe ona ua leai se seleni e faaauauina ai lenei poloketi sa amata. Leai, e le o taofia se mea. E le o taofia leaga o le latou budget, toatele latou, ae na o le e laitiiti le portion na aumai pei la e totoe le latou 600, ma toe lua portion e aumai i tua le 1.8. Manatua la o le a lava la le tupe muamua na aumai i tua i le latou portion muamua, e na faaleaga o le itumalo sili na tele. E lua vaega o le tuuina mai o le seleni e pei ona faailoa e le Afioga i le Taitai o le atunuu. O lo o ua talitali le isi vaega o itumalo e le i oo atu i ai le tufatufaina o le seleni e le tuuina mai i tua o le isi $600,000 pei ona faailoa e le Palemia e faaauau ai isi itumalo o lo o totoe. Ae i faamaumauga a le Matagaluega o lo o gafa ma lenei faamoemoe, ua silia ma le $5.7 miliona le tupe ua maea ona tufatufa atu i le mamalu o le atunuu e 38,196 mo le 38 itumalo o lo o faagasolo i le taimi nei. O lea faatoa faataunuuina le faamoemoe sa tuuina atu ai le fesoasoani mai le Malo na folafolaina i le tausaga ua mavae ina ua faaletonu ia le eletise i le atunuu. I le vaiaso nei na faatumulia ai le poto fono o le Tate i Sogi i le toatele o le mamalu o le atunuu, o faalapotopotoga, o sui o ekalesia, o nisi o sui mai pisinisi eseese, e saini tauli seleni mo latou meatotino sa faaleagaina ina ua talia a latou talosaga sa tuuina atu i le Ofisa o Taui o Faalavelave Tupu Faafuasei. Ae i le feiloaiga muamua lenei, o le faamaninoina atu lea e le Tamaitai Ofisa Sili le auala e tuuina atu ai seleni ma le faamaninoga o le maua ai o ia seleni. E 541 pepa na faatumu ma tauaaoina mai i le Ofisa o Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Matuia. E 34 pepa mai le 541 lenei e le i mafai ona iloiloina ona o tulaga o le faatumuga e le o atoatoa ia faamatalaga ma tuuina mai ia aemaise faamatalaga ia e faamautu ai le talosaga pei ona tuuina mai. E 396 pepa faatumu a aiga na maea lelei ma iloiloina. E 93 pepa faatumu e aumai tatou pisinisi, faalapotopotoga, tatou aoga, ae 18 pepa sa faapea ona aumai i ofisa po o Matagaluega a le tatou Malo. Ma na faamanino foi e le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o vaega na iloiloina ma ua faamauina mo le tuuina atu o ia taui mo aseta ua faaleagaina, e le o le taui atoa e mafai ona maua, ae na o se fesoasoani e mafai ona tuuina atu. Faapea na aumai lau talosaga e 10,000 ia se tauaofa'i o ni meatotino po o ni aseta sa faapea ona faaleagaina, e i ai vaivaiga po o faatulagaina o lau talosaga e tusa ma alafua na tuufaatasia e le tatou Komiti e iloiloina ai. O lona uiga, a mai lau 10,000, ia e le faapea e toe maua lau 10,000 tālā. E i ai ia meatotino ma aseta talafeuga, tulaga i ai tatou pusa aisa e moomia mo tausiga ma le soifuaga o tatou aiga. Mo se faataitaiga, a faapea e aumai e $1,000 le tau o lau pusa aisa, e 100% le claim e toe avatu. E i ai foi tatou aseta po o meatotino, ia e tau la lea e taua ae le taua tele pei o se pusa aisa, se faataitaiga o au tools, e alu le eletise e faaaoga mo galuega, nisi o galuega i totonu o le aiga, Ia lea foi sa i ai ia le faatofalaiga a le tatou Komiti e 50% o le tau sa faapea ona tuuina mai. Na i ai foi le avanoa na tatalaina atu mo tulaga o mea taumafa ua faaleagaina ona ua faapea ua leaga tatou pusa aisa. Ia lea foi na tatala le avanoa e aumai ai foi ia se mo se fesoasoani, ia mo tou silafia o le faafaigata ia ona toe faamautuina ia mea taumafa sa faapea ona faaleagaina ina ua le mafai ona toe ola le pusa aisa mo se faataitaiga. O le alafua sa tuu i ai ia laugatasia uma ai vaega nei po o le pasene na tuu i ai e tatou Komiti e 30%. Tulaga la na ne i Ma o seleni foi o le a tuusaoina atu i teugatupe i aiga ua talia talosaga o pisinisi, o kamupani ma nisi o ofisa atoa ai ma nisi o ekalesia. Na faailoa e le Afioga i le Taitai o le atunuu e 1.9 miliona tālā e faasafua atu mo i latou uma na faaleagaina a latou aseta ma meatotino ona o le faaletonu o le eletise. E 2 i le 3 vaiaso lea o le a faagaioi ai isi vaega e faamaea o pepa e faamaonia ai ma faamaumauga ona toe valaau lea o le isi feiloaiga e faamautu ai vaega faaiu a o le i tuuina atu ia taui seleni. Ua fautuaina le Taitai o le atunuu Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt le atunuu atoa ina ia aua ne i faapopoleina i le tulaga e ono utiuti le faasoa o le suauu ona o ni aafiaga mai i le taua o lo o faaauau pea i le va o Iran, Isaraelu faapena foi ma Amerika. Na faailoa e le Afioga i le Palemia o le vaiaso lenei, na taula ai le vaa suauu i lo tatou uafu faava-o-Malo i Matautu. Ma o le faamoemoe e mo le 50 i le 60 aso o agai atu i le lumanai, e mafai ai ona faasoasoa le suauu lenei mo lo tatou atunuu. Ma ua ia faailoa foi e taunuu mai le isi a tatou vaa suauu i le amataga o le masina o Iuni. O le tuualalo a le Taitai o le atunuu i le aufaitaavale, ia lava papale ma onosai ma aua le faapopoleina o lo o lava le tatou suauu faasoasoa mo le taimi nei ma lenei foi tausaga. O tala fou ia, faamanuia tele le Atua i le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia.